Halo, siapa nih? Nah, Junedi, Pak? Iya, tes line aja kok. Gimana, suara bagus? Oke, makasih ya. Nah, Bisa, Pak, ya? Sudah, Mbak. Bisa, bisa coba. Bisa coba ya? Coba, coba. Nggak coba dulu ya. Saya bisa nyoba nanti ya. Bisa, bisa, Pak. Iya. Ini ayah mau nelpon kemana ya? Ke Pak RT dulu atau ke tetangga ya? Udah deh, ini cepetan lah. Nya, Alek aja deh yang teleponnya, Nya. Ini kan gua. Mana? Itu. Apa? Lu mau nelpon-nelpon. Lu ingat, lu jangan sembarangan. Lu mentang-mentang udah punya telepon, lu seenaknya nelpon ke cewek-cewek lu ya. Lu Ingat juga tuh. Fitri, hati-hati lo. Nih, ini lagi nih. Jangan macem-macem lo. Ntar rekeningnya, nih, pulsanya kan mahal. Eh, gila ceramah mulu. Oh, apa sih? Berisik deh. Ingat, siapa yang nelpon banyak di sini harus bayar pulsa. Emang. Pulsa. Saya permisi dulu, Bu. Oh iya. Iya. Baik. Terima kasih ya, Pak. Norak. Bon. Kenapa lu? Udah. Pok, minjem bentaran, Pok. Pok, bentaran, Pok. Minjem, Pok. Mau kemana sih, ah? Ya, namanya anak muda sama telepon cewek. Udah. Nomor teleponnya berapa? Eh, lu mau telepon kemana? Lu pengen nanya gua lagi. Ya, kemana aja masa nggak nyambung. Alek aja dulu, Alek, Alek, Alek. Apa sih? Gue nggak apa-apa. Pada ribut. Kenapa nggak nyambung? Udah. Udah. Apa sih? Udah. Aduh, nih Mamang juga kayak anak kecil deh. Ah, Sebentar. Halo. Mamang. Eh, Ih, ruang teleponnya kabelnya udah nggak ada. putus, sudah putus, Iya, sudah udah kagak putus. bisa. Terus kalau gue nelpon kemana? Ya kagak Ya, bisa. kagak bisa. Sini ya. Berisik banget sih. Heran, perasaan nih yang pasang teleponnya dia udah sana pergi ah. Sombong lu. Biarin. Lagi pada berisik. Gua sebentar banget. doang minjem. Udah sana. Sana. Medita banget Duh, ya. sampai panas bener dah. Ian. Ya elah, Rasain tuh. kayaknya. Rasa lu.